Renungenta i bas enda soal kiniteken. Kiniteken si menyelamatken. Kiniteken si mbereken keterkelinen. Jadi, adi nina pustaka i bas kitab Roma 10 ayat 17, dage kiniteken rehna arah megi berita e, janah isi berita e, e me kata kerna Kristus. Kuli sekali nari, dage kiniteken rehna arah megi berita e, janah isi berita e, e me kata kerna Kristus. Jadi, bas piga-piga topik si enggo sibegi, makana keselamaten e, kegeluhen si rasa lalap e, e pemere Dibata. E anugerah Dibata secara gratis. Ban kelengna ate Dibata doni enda, e maka iberekenNa AnakNa si tonggal, gelah ise tek man Anak e la mate, tapi dahi kegeluhen si rasa lalap. E usaha Dibata, e anugerah Dibata man manusia. Sebab Dibata ijadikenNa manusia enda sentudu ras tempasNa. Sentudu ras tempasNa, bali ras Ia. E maka keleng kel ateNa. La kel ateNa manusia enda iukum, la kel ateNa manusia enda bene. E makana keselamaten e anugerah. Tapi anugerah e labo banci kerina kalak ngalokenca. Engkai? Teken lit si menghalangisa. Kai si menghalangi keleng ate Dibata ndai? Dosa. Dosa e me menghalangi keleng ate Dibata ndai, anugerah keselamaten ndai. Nina kitab Jesaya 59, "Labo kurang gedang tanKu nampati kam, labo paseksa cupingKu megiken pertotonKu. Tapi erkiteken kejahatenndu, dosandu nirangken Aku ras kam." Dosa si nirangken kita, dosa si jadi penghalang anugerah i bas Dibata nari. Tapi amin bage gia, Dibatata e, Dibata si luar biasa, si agung. Ia dem kekelengen. La ateNa manusia enda iukum. Tapi Dibata e sekaligus juga Ia adil. Adil artina kesalahen, dosa harus ditindak, harus iukum. Sada sisi Dibata ndai, la kel ateNa kita iukum, ibenterken ku api neraka. Sada sisi, erkiteken Ia Dibata si adil, dosa ndai la banci la iukum. Jadi e me jadi dilema i bas kegeluhen. Tapi Dibata ndai, tuhu-tuhu Dibata si la terpikirken kita. Ya. Si la terukuri kita, begitu agung, begitu takjub. Alu cara Dibata si jadi dilema ndai, uga mempertemuken keleng ate Dibata ras keadilen Dibata, enggo inyataken Dibata i bas Jesus Kristus. Ya. Jesus Kristus. Jesus Kristus. I bas Jesus Kristus, i bas kayu persilang, dosa ndai itimpaken man Jesus. Itimpaken. Iukum dosa ndai i bas diri Tuhan Jesus. Pustaka ngatakenca, aminna pe Ia la erdosa, tapi bahan dosa e itimpaken man baNa, itanggungken man baNa. E maka keadilen ndai nyata i bas kayu persilang. Keleng ate ndai pe nyata i bas kayu persilang. Makana kayu persilang lambang kasih, lambang pemere, lambang pengorbanen. Jadi genap firman Tuhan i bas diri Yesus Kristus, i je me nyata keleng ate Dibata ras keadilen Dibata. Jadi, gundari ngerana kita soal kiniteken si menyelamatken. Adi sungkun kita kerina enda, kam erkiniteken. Rata-rata kita enda ngatakenca pasti erkiniteken. Tapi lit dua jenis kiniteken. Kiniteken si menyelamatken, si peduaken kiniteken si la menyelamatken. Sibahas lebe soal kiniteken si la maba keselamaten, si la maba keterkelinen. Nah, kiniteken si la maba keterkelinen ndai lit ka telu jenis. Si pertama lebe, kiniteken ikut-ikuten. Ikut-ikuten. Artina, kita jadi kalak Kristen, labo erkiteken lit pelayanen, lit pengajaren, tapi erkiteken peristiwa G30S merenda, maka kerina rakyat Indonesia harus eragama. Ise la eragama ikataken PKI. Maka erlumba kalak kerina iperidiken jadi kalak Kristen. Labo angkana kai pe bage. Yang penting, yang lit agama, gelah ula ikataken PKI. Gelah ula enda itangkap. Bage. Maka kai pe labo angkana soal kata Dibata. Bage. Maka riahen kap na rusur. Ya, darat dah kade kopiah, erjudi, erkai kerinana. Bage. Ikut-ikuten. Maka ku gereja kita nengkele, ku gereja ia bage. La padah kita ku gereja ningen lang bage. Gua kalak bage ia. Kiniteken si la maba keselamaten. Si peduaken, kiniteken si la maba keselamaten ndai, kiniteken logika pemeteh. Kami nenggo ercakap, ya, soal Johanes 3, ada kan percakapan Tuhan Yesus ras Nikodemus. Ise Nikodemus? Guru agama. La guru agama ngenca, pemimpin agama. Adi jenda bas gerejanta ia me ketua moderamen. Bage. La tehna soal tubuh pedua kaliken, la tehna soal keselamaten, keterkelinen. Bage. Bagi enda pe Roma 10 ayat 2 seh 3 bage. Rasul Paulus ngatakenca, "Pang aku ngatakenca, maka kalak Israel e tutus kal alu erdibata, tapi la alu pemeteh si payo." Maka idirikenna kebenarenna jine bagi payo si akapna. La ia nggit tunduk nandangi kebenaran Dibata. Bage. Mati kita jadi kalak Kristen enda gua, siakui nge Yesus e Juru Selamat. Yesus e Anak Dibata. Janah sieteh nge kegeluhen kalak Kristen enda harus jadi terang, jadi pasu-pasu man kalak si deban. Tapi kerina e terjeng pemeteh. E maka Pendeta Kaban ngatakenca, keselamaten e 30 senti ngenca nina. Je pikiren ras pusuh, piga senti kak ndu e. Adina kinitekenta terjeng pemeteh ngenca, la seh ku pusuh, e la menyelamatken nina, begitu. La menyelamatken. La merubah kegeluhenna. Oke. Enam, kiniteken si peduaken si la menyelamatken ndai, kiniteken logika pemeteh. Hanya terjeng pemeteh. Tandaisa tehsa turi-turin kerna kata Dibata, tapi labo ia nggeluh i bas kata Dibata. La ia nggeluh bas kata Dibata. Si peteluken, kiniteken si la menyelamatken ndai, e me kiniteken si sementara. Gua kiniteken si sementara? Kiniteken si ncakapken soal perkara-perkara doni. Ia la itandaina Dibata e. Enggo alamina kuasa Dibata, mujizat, ertoto ia. "Tuhan, pasu-pasu usahangku enda. Gelahna tambah-tambah kinilitenku. Banci aku jadi, ya, senang-senang bas kegeluhenku," bage. Pasu-pasu Tuhan, bayak ia. Bage pe, mungkin mbue je totona, jadi totona ndai. Tapi hanya sebatas doni. E maka firman Tuhan ngatakenca i bas 1 Korinti 15 ayat 19, "Adi pengarapenndu kerna Kristus terjeng doni enda ngenca, maka kam me si liahna i bas kerina manusia." Liah adi pengarapenta kerna Kristus hanya sebatas dunia. Soal erta, soal kesehatan, soal jabaten, kesuksesan nggeluh, ai kam si liahna nina Pustaka Si Badia. Enda me kiniteken si la menyelamatken ndai, e maka perlu sinin terjeng ja nge kinitekenta ndai. Tapi kiniteken si menyelamatken, e me kiniteken si mengenal, si nandai ise kin Yesus e, ise kin Dibata e, ras bergantung, mengandalken Yesus saja segedang kegeluhenta. E si menyelamatken. Mengenal. Maka banci sitandan kuakap nugin. Ma harus kita ercakap rusur. Harus ercakap, harus jumpa. Ras Dibata rata banci jumpa, ja ta banci ercakap. Arah pustaka. Arah pustaka. Je nge banci sitandai. Je maka banci sieteh, sidah buktina, Ia lit, Ia erkuasa, Ia Tuhan. Aku pe mbue pengalamenku ya, nggeluh bas kata Tuhan. Janah e si rusur gua erbanca aku bangga ise Tuhanku e, begitu. Em si erbanca aku gua rindu rusur membagikan kai si kualami man kalak si deban. Aku ja saja pe cakap-cakap, lalap nge kutawarken soal kata Dibata. Soal banci lit perjumpaan-jumpaan guna sharing kerna kata Dibata. So kai? Enggo mbue pengalaman ras Tuhan, bage. E maka lanai sangsi kerna ise Tuhan e. Kami enda pe maka kami nggit ku jenda gelah bage ndai. Kai si alami kami ras Tuhan ndai? Banci ka alamindu. Banci ka tandaindu ise kin Dibatanta e, ise kin Tuhanta e. Itehndu uga gegehna, uga kuasana, uga keleng atena nandangi kam. Oke. Enda. Lit sada cerita ya. Lit sada akrobatik nina i Nigeria. Maka lit bas sada jurang si mbages. Jurang si mbages enda, banna sada nali, kira-kira tah 50 meter. Teruhna e lau, lau mbages, lit sada tebing jaji, tebing banna nali. Lit nali ndai, makana bani akrobatik melala kalak nonton. Erdalan lebe arah nali, oke. Arah nali, lewat, aman. Tepuk kalak kerina penonton. "Mantap, Mister Blondin, hebat, luar biasa," nina, oke. Kedua kali kan, babana ka sorong. Sorong, la isina. La isina. Lewat, selamat seh seberang. Ertepuk ka kerinana. Si lebih menantang, isina ka alu pasir. Dem pasir, sada nali ka ndungenca. 50 meter, erdalen ku juh, mangring e bage. Erdalen ku juh. Maka babana pasir ndai sorongna, selamat. Tepuk kerina, "Hebat, luar biasa, Mister Blondin," nina. Maka ada panitia, "Saya, Mister Blondin sungguh luar biasa," nina. "Tek nge kam, bicara kam, isuruhna naik sorong enda, isorongna mentasi nali ndai ngepari sebelah. Tek nge kam?" "Tek," nina kerina bage, ngaku tek kerina. "Adi tek kam, Tuan Blondin enda ngasup ngeparken kam arah sorong enda mentasi nali enda ku seberang, apai kam si nggit naik datas sorong enda?" nina. Jadi sada bilang ini. Lang ndai ertepuk ia, hebat, hebat nina. Babana sorong, babana buzzer, hebat nina. Tek kam ngasup Mister Blonding enda ngeparken kam ku seberang naik sorong enda, tek nina. Tapi apai kam pang datas sorong enda nina. Salah pilihan i je. Bagem kadang-kadang kinitekenta. Tek, aku percaya ninta. Tapi banci kita la mempercayaken geluhta man Kristus secara total. Nah, mari ikutken aku, anakku Tuhan. Bage. Dahinku Tuhan. Aku pe kurang sehatna Tuhan. Kurang gegehna Tuhan, bage. Lit lalap, padahal kita ngataken tek. Aku tendukin pengalamenku. Adi ndahiken dahin Tuhan, kurang-kurang kesehatan la kusangsi bage. Gundari di luar labo kusehat. Tapi kenca ndahiken dahin Tuhan, kucap lit musuh kegairahen bage, perubahan bas kegeluhenku. Jadi maka lo kusangsi, tapi di kerja-kerja ningku, ningen kurang sehat nai lo kupaham. Oke, kiniteken ndai. Jadi, enda perlu sirenungken senina ras turang, ya. Gua kinitekenta, apa kita mengenal secara jelas Tuhanta ndai? E maka terakhir tentu gua. Sekali nari kupebetehken man banta, ise pang naik sorong enda, ise tek banci seberangken Pak Blondin enda nina, ras kalak anak-anak. Aku nina anak-anak bage. E maka mis naik anak-anak ndai. E maka sorong lewat gagal selama ertepuk kalak kerina. E maka reh wartawan. Ih, maka pang kam anak-anak denga nina bage. Maka tek kal kam. Bapakku kap Blondin ndai. Bapakku kap ia nina bage. Adi bapana ma tandaisa. Kita banci ngaku-ngaku Yesus e Dibatanta, Tuhanta, tapi banci la sitandai alu payo. La jelas penandaita. Anak Blondin ndai mis ngaku nina, maka tenang ia bage. E maka, kiniteken si menyelamatken ndai mengenal dan mempercayakan diri, bergantung total man Kristus Jesus. Bage. Si menyelamatken. E maka, ya, perlu siuji rusur kinitekenta. Bage. Jadi, bage me kiniteken ndai, si mengenal ras bergantung ndai, tentuna la banci lang bagi kataku ndai keselamaten e anugerah. Labo erkiteken perbahanenta, ulih pendahinta. Tapi e ibarat hadiah pemere Dibata. Adi pemere, la banci la e sirespon alu kiniteken. Kiniteken. Nina Tuhan, "Aku kap dalan, kebenaren, ras kegeluhen. Ise pe labo banci reh seh ku Bapa adi la arah Aku," nina. E maka kiniteken enda ibarat kunci. Tentu ibarat kunci, lit kunci depan, lit kunci lemari, oke, lit kunci bupet, nina. Tapi guna banci masuk ku rumah ndai, banci sitalangi rumah alu kunci bupet, alu kunci mobil. Malah berat. Harus kunci depan. Bage me kinitekenta ndai, kiniteken si benar ndai, la banci la arah kiniteken nandangi Kristus. Si enggo mate, si enggo keke guna kita manusia. Ertina, makana la banci lang i bas kita enda nggeluh i bas erkiniteken, la banci lang si pertama ngaloken Yesus e sebagai pemberi hidup kekal. Sialoken Yesus e jadi juru selamatta. Sipeduaken, la banci lang kita e, lanai kita enda banci mengandalken gegehta, usahanta, kiniulinta, perbahanenta guna ndatken keselamaten e. tapi hanya mengandalkan Yesus saja. Guna mengandalkan Yesus saja sebagai Tuhan ras Juru Selamat. Si peteluken, maka sialoken Yesus ndai ringan i bas pusuhta sebagai Tuhan secara pribadi. Sialoken Ia. Masuklah Kam, Tuhan, ku bas pusuhku. Kam jadi Tuhanku, Raja i bas pusuhku, si memerintah i bas kegeluhenku. Si peempatken, maka kita enda harus bertobat. Nadingken cara nggeluh si dekat. Nggeluh i bas kegeluhen si mbaru, i bas Kristus, i bas Kata Dibata. Bertobat. Bertobat nadingken kegeluhen si dekah, perbahanen si la mehuli, si isi kegeluhenta alu Kata Dibata. Seh kegeluhenta enda, ya, nggeluh bagi Kristus. Jadi, secara keselamaten, keselamaten labo secara umum. Keselamaten e secara pribadi. Aminna pe kita nterem pulung enda, banci labo kita kerina ngaloken Jesus bage. Tapi ise si nalangi pusuhna, ise si ngaloken Yesus ndai sebagai Tuhan dan Juru Selamat, maka ia nge si ndatken keselamaten e. Ia si ndatken keselamaten e. Maka mari, adi si begi kata Tuhan, sitalangi pusuhta. Tuhan Yesus, ngaku aku, Tuhan. Aku kalak perdosa, si labo layak, si labo layak guna ndatken keselamaten e, keterkelinen e. Tapi Tuhan ngidah lias atendu, keleng atendu, si enggo nyatakenndu i datas kayu persilang e. Maka kukataken bujur, Tuhan. Kam enggo mate guna aku, enggo keke guna aku, mereken kegeluhen si rasa lalap man bangku. E maka, mari Tuhan, kutalangi pusuhku, bengketlah Kam ku bas. Gelah Kam si ngerajai aku. Janah aku erjanji, Tuhan, aku nggit bertobat, jera, nadingken kejahaten si la ngena atendu, nggeluh guna Tuhan. Adi siakuken bage, maka Tuhan enggo erjanji. Adi sioge i bas Johanes 6 ayat 47 nina bagenda, "Kalak si tek ngenca ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-keri." Kalak si tek ngenca ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. E janji Tuhan. Kiniteken ndai, monggo jelas, kiniteken si mengenal ras mengandalken Tuhan. Oke, la mengandalken gegeh. E maka keselamaten e di pihak Tuhan, janji Tuhan. Adi sioge i bas Johanes 10 ayat 28, nina bagenda, "Man biri-biringku kubereken kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin, asa lalap la ia mate, janah ise pe la ngasup nirangken ia i bas kepkepenku nari." E kata Tuhan. "Man biri-biringku kubereken kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin, asa lalap la ia mate." Enda tujun kinitekenta, kegeluhen si rasa lalap. Asa lalap la ia mate, janah ise pe la ngasup nirangken ia ras aku. Oke. Jadi, bage me keselamaten ndai. Contohna bagenda, enda, kam sada mari ma. Jesse. Nah, ya. Sumpama enda tan Dibata, ya. Nah, enda tan manusia. Ya. Enda Dibata keleng atena, selamatkenna. Manusia enda pe enggo tek ngaloken Yesus jadi Tuhan ras Juru Selamatna. Oke. Coba empet ma. Empet kal, piga jam nge kam ngasup nagangi salah lebe? 1 jam pe kalau ngasup, ya. 10 menit ngasup. Banci. Banci. Tapi regahna-regahna la ngasup. Oh, iya. Bage me kita nggeluh i bas kegeluhen si mbaru bas kiniteken. lit pinakit, banci engko te kinitekenta pula. Ntah lu si Dibata ndai ninta ka. Reh ka pertua ngelayasi ukurta bere pengapul. Reh ka, cikep ka Tuhan. Meseng ka kentangta kena baho. Ntah ja Tuhan ndai ningen lepas ka. Reh ka perpulungen. Ertoto kita. Tuhan si mbere jalan keluar ning ka. Cikep ka. Segedang-gedang kegeluhenta, lit lalap perbeben, maka kinitekenta, adi kita la ngasup njamin kinitekenta. La ngasup kai, lit persoalen pula. Lit persoalen, leket ka, lit persoalen pula. Tapi inget, tan Dibata ndai lalap ncikep. Lalap ncikep. Aminna pe manusia ndai pula, tan Dibata ndai lalap cikep. Nah, tagangina la banci pula. E maka nina ndai, ise pe labo ngasup nirangken ia ras aku. Jadi e me, keselamaten e kekal, tetap. Engkai? Sebab Dibata e si erjanji. Dibata e si erbelas. Jadi enda me, ya, pentingna kita, ya, nandai Dibatanta ndai. Maka bicara mate pe kita, lanai kita mbiar. La mumun perngadung te pe, jadi ku mate, ku ja nari nge kami penadingkenndu e, Bapa, ning bage. Lanai bage. Enggo bagi Daud kita, teh uga Daud. Waktu sakit anakna, erpuasa, la man, la ridi. Mberem kuah ate Tuhan malem anakku ini. Tapi kenca mate anakna, mis ia ridi, sikap, man. Lanai bo pagi ia reh ndahi aku, tapi aku nge reh pagi ndahi ia. Ai bahasa kalak si erkiniteken. Itehna i bas sada ingan pagi, kerina kalak si tek ipepulung ras-ras, jumpa ras Yesus, serumahen ras Jesus. Aina kinitekenta, e pengarapenta. Nggeluh kita rasa lalap, pulung kita ras-ras. E maka, adi seri kinitekenta jumpa jahta pagi bage. Ku drama-drama enta ke bage nina bas YouTube ndai. Jumpa surga ta pagi, jumpa surga ta pagi nina. Tas terjadi ndai bage. Lanai lit kesangsi. Bage. Amin nggeluh, ntah mate kita, kita si kerjangen Dibata. Kematen e la kebiaren, sebab kematen e waktu kita istirahat nina. Pekesahken. Nimai wari pengangkatenta, mulai, nimai kita ngaloken kula si mbaru, ya, nggeluh i bas kemulian seh rasa lalap. Jadi, alu bage, usaha Dibata, cara Dibata, anugerah Dibata si mbereken keselamaten ndai, lanai perlu sitambahi alu gegehta, alu perbahanenta, lanai. Tapi sebagai kalak si enggo iselamatken, la banci lang kita menyataken, ya, keleng ate Dibata. Kai kin keleng ate Dibata? Sikeleng-kelengen kita, sapih-sapih kita, sisampat-sampaten kita, me bage. Lanai usahanta ndai, lanai perbahanta guna ndatken keselamaten. Tapi erkiteken kita enggo iselamatken, wajib kita mempermuliaken Dibata, makaiken kegeluhenta jadi berkat man temanta. Bage. Tentuna la cukup terjengjeng ngenca. La banci lang sibangun kegeluhenta. Ya. Sibangun kegeluhenta adalah hubungan secara pribadi, tetap ertoto. Tetap membaca firman, membaca Alkitab, tetap membangun persekutuan i bas perpulungen, reh ku gereja, erbahan kegiatan-kegiatan kerohanian. Bage. Tugasta gelah kita enda, gua saling menopang, saling menguatkan. Ya, Tuhan Yesus sendiri pe ngatakenca pas pertotonNa, "O Bapa, ersada min kerina kalak enda bagi Aku ersada ras Kam." Sebab teh Tuhan lo kita megegeh adi sisada. Ya, bage. Ya, maka enda me, das keselamaten si ibereken Tuhan, la banci lang e tetap sipelihara, alu kita membangun hubungan relasi ras Tuhan, tetap ertoto, membaca Kata Dibata, ya, reh ku perpulungen, perminggun, bage pe membangun komunitas-komunitas guna membangun kinitekenta. Amin. Ertoto kita.